pu same lake kethekdaklo. Mei meeting along pu non sorlo atum si ong. Sopinso atum ave pu aphan le do kompik. Bang 500, bang 600 adim along sopinso atum bang 200 ta kedo ma kave ma. Jo lapuson. Sorlo atum ta pusi meeting itum ma pote lake nanglitum ta chinilo mati di. Non la alanglitum jongsi meeting bilo pulote ladak ason dopik. Lason nangpiji, lason nangpiji jo. Komane keputhupo jo, sera group achek ako nangpithulang tangho poisa. Jo, ako nangputhupo, Orunodoi poisa la ana nangjangthui tangho. Jo, lason kachingvaiji meeting tangho dah dun nang. Jo, lapu po dunruk titi lo sorlo atum de. Kali ilitum ke hedi, nanglitum ta chinilo mati di. Poisa kari-e bang madu ta ave. Poisa ke madu amun dam nat idu. Athe kecholongle atum si ke-ong. Poisa kelong sungpik lake madu ta chinilo. Po, poisa ajoine pen po dun nangkok titi la. Sitame, ladak itum kamunthi dam nangji kachini dam nangji adim ke, la meeting along ke-er chek an ke lapu asong lo puke itum tin dam un-e. Aning aklo itum pharai thekthe. Ajok asong atum ta do dak. Lake ahokpet alam dam marli. Majok asong ta do, laso meeting along. Lake pini dan nangkedun, an ke lake netum asong detlo pusi pusi un-e lake. Majok asong ta do. Nangkapangrum. Asong meeting si kebiji pule kapangdak kali madu, laso asong meeting pule kapangdak kita kali. O lason ason nangkepiji, ba o jo, kopi pine jo, do o ladak nang ason ason nangkepi ponji to. Akethe kevangji jo. Lapuson po, anuttin dak ar-iduk mati di, lasi kedun do. Neli kamatha dam ateng pulote he. Te nanglitum bang kopisi kamatha dam ma la chininedetpo. Don he jong nangpangdak ponlilo. Pini a-election jongsi mir apu atum hai ponlo pulote, ako sorlo atum aphan 25000 pithuji pu ko pu pon thulilo mati di. Jo. Anke ako chedun thulipo. Nangkokji ar-iduk kari-e pu bang madu ta ave gente. Jo. Haladak kedunlo pulote, lake netum asong lo pusi pusi un-e. Din aning itum chinine lapen pharai dam-et thekthe. Nangli nangni, nangli bang kopine kamathaji, neli bang kopine kamathaji. Jo lalo. Lasi lo ilitum kamanghu varaji akam si ave lake. La dede. Isi bang ke lalo mati mei meeting kedun kopi, mei meeting kedun sorlo atum kopisi ongre ma, isi bang ke lalo. Isi bang ke ako itum chethan damthu nang. Ilitum Karbi Anglong along sopinso atum kopi pusi komhek lo. Aphai ke dopik, sitame hem kachedo bang komhek, kopi apotlo pulote lake chini dam-et melo. Alanglitum akahai lo si ke-ong, mate akahai lo kam achongdat atum si ke-ong. Ajahak asopinso atum ke kompik hem achedo alanglitum. Aningkan ningkan alanglitum hem chedam longle. Akhai lo si ke, kedo si ke-ong. Lapen non election apor ahut alanglitum hem chedam thekthe. Ajahak atum chedampo, ajahak atum chedam thekthe. Alanglitum poisa kadore ajok, mate gari bhara kadore ajok alang chedam thekthe. Lata lo, lata kompo, erong pen komnai ta bang 30 ane pupe pusitame bang 5, bang 6, bang 10 amonit kedo akhai lo sai nangchongdat ta. Lahai atum ke chole thekthe, non ta election ahut dun nangji pusitame dun ke ingtungpiklo sitame atum poisa kadore ajok hedi pale thekthe, lake ahok lo, lake lata isi lo, sopinso atum aphai ke kom-i ke lata isi lo. A-voter list abang ke dolo alanglitum sitame hedi alangtum hem chele thekthe. Akahai lo sai nangchongdatpo. Along kaprek adim neli pon thekthe de. Tame dak nelitum dorapet adim. Nelitum dak sai chongdat rapet adim sitame dopik. Bang 40, bang 30 kedo-i bon dak ta. Sorlo sopinso pangrumpet pen he, la-an doji. Sitame alanglitum non election apor hem chedam thek vangve. Chedam thek vangve athe mane lahelo, poisa kadore ajok alanglitum. Gari bhara kachelong thekthe ajok. Chedam thek vangve detlo. Aning ke kehangpik, election kechejok un-e aphan. Sitame alanglitum arideng along poisa tangka kavedet ajoine dam thekthe. Anke dak kam klem voilo tema, sitame dak bainong pusitame hedi apor ateng pen nangji mati di. Ladak ke bainong kipi ke along tin company si belek mati di, adormaha kipipi ke he. Anke non ason apor chetonte, lake dormaha pi apor non la election ahut hedi dormaha kipi. Non la election apor ahut ke bainong kipi apor si kali. Anke dak ko cheton non di pa. Kedamji. Kedamji aphan hedi, Jo avedet ajoine ne lo. Lasi along kaprek kado tahai, Bangalore, Bombay, Hyderabad do-o mati di. Ha Chennai tong ho, Kerala tong ho dopik. Hapu ta do-oji bon neli kamatha dam ateng te. Alanglitum pusitame hem chedam longle atum doji bon election ahut. Jo la ta. Lasi dak ta sopinso atum ke aphai nangkomji kejokdun atum pen. Athe sopinso atum ke anda. Alanglitum ke. Alanglitum ajat abidi pen pusitame apiso aso aphan kechopangreng nangji mati di. Jo, laso ajoine po, an e-om ajoine, epok ajoine alanglitum akhai lo vang nangkok titi lo. Kedo atum ke chethan aling ta chok. Ave atum ke hedi sungpik. Ajat ta chethandunji pusitame. La, hena. Lasi non hetjon kapangdak pon sopinso pen te so-arlo atum aphai nang-ong mu pu. Ahok tahai lake so-arlo atum si aphai nang-ongpo. Athe ladak kopi pusi aphai ong ma lake nanglitum ta thekdak. Lalo. Laspet kamatha tong kedunlo ma, mate aning arlo kopipi kamatha tong kedunlo ma. Neli kechinine, nanglitum chini tahai neliphan nangpachini tha. Neli re pikpik non ahut ke anuttin atum sami re. Pini videos ke la-an si kangtanglo.